stanie. Obejmując urząd wójta gminy Isterna, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy Isterna. Tak mi dopomóż Bóg. Dziękujemy bardzo. Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, Sołtysi, drodzy mieszkańcy, zaproszeni goście. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim Państwu, którzy obdarzyli mnie zaufaniem, poparli mnie w wyborach na Urząd Wójta Gminy Isterna. Ze swojej strony deklaruję współpracę z Przewodniczącym, z Gremium Rady, z Sołtysami dla dobra i w interesie mieszkańców gminy Isterna. Uważam, że najbliższe 5 lat to będzie rola służby mieszkańcom gminy Isterna, z którymi ja, a widzę, że szanowni radni również, chcemy mieć stały kontakt. To jest ważne. Jesteśmy wybrani przez ludzi na trudną służbę i będziemy im służyć. Serdecznie dziękuję, korzystając z okazji, najbliżsi. Dziękuję swojemu synowi Mikołajowi, mojej mamie. Dziękuję wszystkim tym przyjaciołom, którzy tutaj są obecni. Mojej ciotce, pani Alfredzie Lorenz, panu Józkowi Brodowi, pani Brodowej, małżonce, panu Pawłowi Lipowskiemu, moim radnym kolegom, którzy tworzyli ze mną Komitet Wyborczy Prawa i Sprawiedliwość, mojej szefowej, koleżance, pani Lucynie Lepierskiej, Józkowi Herzykowi. Dziękuję bardzo wszystkim przyjaciołom, których tutaj dzisiaj mam wokół sobie, pracownikom przedszkola terapeutycznego Słoneczna Kraina. Jest to dla mnie wielkie wydarzenie, wielkie wyzwanie. Chciałabym prowadzić tę gminę w sposób uczciwy, w sposób sprawiedliwy, z wielkim oddaniem w służbie naszym mieszkańcom. Jeszcze raz serdecznie wszystkim Państwu dziękuję i myślę, że będziemy wspólnie razem współpracować. Liczę na to dla dobra wspólnego, dla dobra mieszkańców gminy Isterna. Serdecznie dziękuję.